Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аԥеиԥш хшыҩлеи дырралеи иаҵагылоу аҳәынҭқарратә институтқәа русура зныԥшуа адырраҭара «Академиа» аефир аҿы иҟоуп. Ара хырхарҭа хаданы иҟоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа рҿы имҩаԥысуа аусурақәа шәырдырра. Убри аан ҳарзааҭгылоит ицәырҵуа азҵаарақәагьы. Жәабран мза 26 рзы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәара мҩаԥнагеит. Араҟа иазааҭгылан апрезидиум акомиссиа имҩаԥнагаз аинститутқәа ргәаҭарақәа рылҵшәақәа. Насгьы хәажәкыра мзазы иҟалараны иҟоу академиа азеиԥш еизараҿы иҟаҵахо ажәахәқәа апрезидиум аҿы ицәырганы ишьақәырӷәӷәан. Ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны иреиӷьу аҟаҵарбақәа аазырԥшыз аҵарауааи аспирантцәеи аԥаратә ҳамҭақәа ранашьаразы рсиа шьақәыргылан. Адиссертациа ахьчарахь ицәырҵуа аҵарауаа русумҭа ахәҭа хадақәа ахькьыԥхьлатәу ажурналқәеи аизгақәеи рсиа шьақәырӷәӷәан. Апрезидиум аҿы Аҟәатәи афизика-техникатә институт адиректорс маӡалатәи абжьыҭирала ҩаԥхьа далхын атехникатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла акорреспондент Анатоли Марколиа. Жәабран мза 25 инаркны 27-нӡа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны 64-тәи аихшьаалатә ҭҵаарадырратә сессиа мҩаԥысит. Уи азкын еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ ду Зураб Анчабаӡе диижьҭеи 100 шықәса аҵра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахьӡ Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруеит. Араҟа аус руеит 140-ҩык инарыцны аҟәшақәа 11 рҿы. Аинститут адиректор ихаҭыԥуаҩ Аслан Аҩӡба иааркьаҿны далацәажәеит аихшьаалатә аамҭа аҩныҵҟа аҵарауаа русура шышьақәгылаз атәы. 2019 шықәса рзы аинститут аус анулон хырхарҭак рыла иаарԥшыз апроблемақәа: актәи, аԥсуа филологиа азҵаарақәа, аҩбатәи, аԥсуа ҭоурых, акультура, аҟазара, ажәытәӡатәи аамҭақәа инаркны иахьа уажәраанӡа, ахԥатәи, Аԥсны аҭоурых иазку ахыҵхырҭақәа реизгареи асистематизациа рзуреи рҭыжьреи. Иара убасгьы Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт имҩаԥнагеит асессиақәеи аконференциақәеи хәба. Георги Кәыҷ-иԥа Шамба 85 шықәса ихыҵра иазкыз, Шоҭа Ҟазҭеи-иԥа Арсҭаа 90 шықәса ихыҵра иазкыз, Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл 120 шықәса ихыҵра иазкыз. Иара убасгьы 63-тәи аихшьаалатә сессиа, раԥхьатәи аԥсуа ҭҵааратә конференциа аҿарацәеи аспирантцәеи ирызкыз. Аслан Аҩӡба убасгьы иҳәеит иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аҵарауаа русумҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа шкьыԥхьыз. Еицырдыруа аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩ Зураб Ачба илиршаз атәы далацәажәеит аҭоурыхҭҵаарадырратә наукақәа ркандидат Наала Касланӡиаԥҳа. Зураб Вианурович Анчабадзе — один из крупнейших специалистов по истории Абхазии. Его труды сегодня, можно сказать с уверенностью, являются вехой в отечественной историографии второй половины XX века и продолжают влиять на историографический процесс в XXI столетии. Научное наследие учёного отличается разнообразием, широтой тем, глубиной научного поиска. Аихшьаалатә конференциа раԥхьатәи амш азы убасгьы ажәахәқәа рыла иқәгылеит аҵарауаа. Дара атемақәас ирыман Аԥсны арра-политикатә ҭагылазаашьа, археологиатә ԥшаарақәа рлҵшәақәа, адинхаҵара аганахьала Аватикан Аԥсны иҟанаҵаз анырра, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи ашәышықәса алагамҭеи рзы Аԥсны аҭоурых, аӡҩыбжьатәи археологиатә ԥшаарақәа уҳәа убас егьырҭгьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭҵаарадырра аамҭа кьаҿк аҩныҵҟала арҿиара мызқәак ма шықәсык ала изалыршахом. Аҵарауаа иааиԥмырҟьаӡакәа рыҭҵаамҭақәа аус рыдырулоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа ишьақәдыргылоит рхатәы тематикатә план. Зегь раԥхьаӡагьы ииасыз ашықәсазы иарбаны ирымаз аусқәа инарҷыданы аҿыц темақәагьы аус рыдырулоит. Сынтәатәи ашықәс азы ртематикатә план шышьақәгылоу, уи анагӡара зылшарақәас ирымоу дазааҭгылоит Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор ихаҭыԥуаҩ Аслан Аҩӡба. Ҳаҩсыз ашықәс азы зегьы 61 атема ыҟан. Уажә сынтәатәи ашықәс азы хыԥхьаӡарала иуҳәозар, атемақәа 45 роуп иҟоу. Уи зыхҟьаз атәы уҳәозар, иҟаҳҵо аус ахыԥхьаӡара маҷымхаӡеит. Аха атемақәа еиҳа иҭбаахеит. Атема ҳусура шьақәгылоуп, нас издыруа идыруеит, изымдыруаз исҳәап, иҟоуп атема, иҟоуп аетап. Темак аҩнуҵҟа аетапқәа акымкәа, ҩбамкәа ианыҟоу ыҟоуп. Иаҳҳәап, уажәы аҭоурых шәа ижәдыруеит шаҟа ирацәоу иаҵанакуа. Аҭоурыхи археологиеи иаҵанакуа блокны ицоит ҳа ҳҿы. Аха рыҩбагьы ԥшь-темак роуп. Археологиеи аҭоурыхи рҿы ԥшь-темак роуп иарбоу, аха аетапқәа ыҟоуп 27. Убри азоуп ахыԥхьаӡарақәа иаҳа, атемақәа рыхыԥхьаӡара иаҳа имаҷушәа изубо. Егьыс ҳаишьаз ашықәсгьы, хәышықәса раахашьҭагьы ҳара ҳаинститут аусура аплан иалоуп сызҿу уажәы, излашьақәгылоу хырхарҭак амоуп. Актәи ахырхарҭа уи аԥсуа филологиа азҵаарақәа, аҩбатәи ахырхарҭа Аԥсны аҭоурых ажәытәи, абжьара шәышықәсатәи иҿыцу аамҭа иҭанакуа аҭоурых, уи аӡбахә сҳәоит, археологиа аҭоурых иаҵанакуеит. Ахԥатәи ахырхарҭа ҳамоуп, Аԥсны аӡбахә зҳәо ахыҵхырҭақәа реизгара, рыԥшаара, реиқәыршәара, рҭыжьра. Абарҭ ахырхарҭақәа рыла ҵыԥхгьы аус ҳуан, сынтәагьы аус ҳуеит, сгәы иаанагоит, макьана иааиуа хәышықәсагьы уи ала аус ҳаулоит, нас даҽа хырхарҭак ҳазҭҵаауа ҳалагар, Анцәа иҳаҭәеишьар, алшарақәа ҟалар, уи иаҳнарбап аамҭа. Абиуџьет аҟынтәи аинститутқәа зегьы ирзоурыжьуеит иахәҭоу, нас, ахарџь. Убри аганахьала шәара шәинститут аҿы иҟаз шыҟаз иаанхама, мамзаргьы ԥсахрақәак ыҟоума? Еснагь афинанстә цхыраара иҳауа абиуџьет аҿы ҳара ҳазҳәо акәӡам, имаҷуп. Есышықәса хәыҷык иацлозароуп. Аха сара иахьынӡаздыруа, сынтәатәи абиуџьет иарбоу имаҷымхазар, еиҳамхаӡеит ҳаинститут иазоужьу абиуџьет ала. Уи иазоужьу ауп, аха иазоужьугьы еснагь иҳауӡом, уигьы проблемоуп. Са исҳәара исылшоит, ҵыԥх, шәа ишыжәдыруа еиԥш, ҳполитикатә ҭагылазаашьа изыхҟьазаалакгьы еснагь иманшәалам. Убри иахҟьаны афинанстә еиқәыршәара анеиԥҟьо рацәоуп. Аха иҳаҩсыз ашықәсаз ҳазламгәыӷуаз ала, ашықәс актәи азбжаз акгьы шҳамамыз ала, аҩбатәи азбжаз ҳацәгьам ашәҟәқәа ҭҳажьит. Уажә сара еиҳарак сызлацәажәо ашәҟәы ҭыжьроуп. Егьи ҳаекспедициақәа археологиатә аума, акомплекстә аума, иара афольклортә експедициақәа хазы имҩаԥырго аума, урҭ ианаамҭоу аԥара роуӡагәышьом, ианаамҭоу иҳазымҩаԥгаӡагәышьом, нас ҳаргьы ҳҳәынҭқарра ахәыцә кны абри ҳашәымҭар ҟалом ҳәа ҳааҟәымҵкәа иаҳзыҳәом, аха ҳҳәынҭқаррагьы хәыҷык алшарақәак аԥшаароуп, абарҭ азҵаарақәа еиҳа ианаамҭоу афинанстә цхыраара аҟаҵаразы. Избан акәзар, уажәы абиуџьет иануп, аха археологцәа, шәа ижәдыруеит, ажрақәа мҩаԥыргароуп. Иҟарҵо зегьы, абри ахыҵхырҭа ҳазлацәажәо, дара ахыҵхырҭа хадас ирымоу адгьыл иҵырхуп. Адгьыл иҵырхуа, адгьыл мжыкәа амацара иҵӡом, усуми? Археолог декабр 30 рзы аԥара иуҭар, ашықәс нҵәаанӡа адгьылтә ԥшаарақәа ҟаҵаны изыҟаҵом, изымҩаԥгома? Убри иазхәыцтәуп, ианаамҭоу. Иара иурҭогьы ианаамҭоу ианурымҭа, аус амур ҟалоит. Аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы аҵарадырра, анаука, уи знапы алаку ауаа, хымԥада, ароль хада ааныркылоит. Иахьатәи аамҭазы шәгәаанагарала иабанӡеимадоу аҵарадырреи аҳәынҭқарреи? Даара иҭабуп азҵааразы, уи есымша ҳазлацәажәоуп. Ҳара аус иахаҳәо ари аҳәынҭқарратә институтуп. Убри аҟынтә зынӡа аимадара ҳамам ҳәа са исҳәар сиашам. Даҽакы исҳәар исҭаху убри ауп, уи ҳаинститут амацара акәӡам иҵазку. Абри аҳәынҭқарраҿы иашаны ишәазгәашәҭаз еиԥш, аҵарадырреи анаукеи еидҳәалоуп. Урҭ рыҩбагьы аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ихәыцуа аҳәынҭқарразы иҵаҵӷәуп. Иҵаҵӷәыз шьаҟас иаҵагылазароуп. Убас ианыҟала, иара аҳәынҭқарраҿы иҟазароуп астратегиатә ҟазшьа змоу абарҭ ахырхарҭақәа рызнеишьа иазку апрограмма. Уи сеилыскаауеит ишуадаҩу, аха аҳәынҭқарра аргылара мариаӡам. Ҳара иҳамҳәои аҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа, уи мчыла аӡәгьы иҳадимҵаӡеит. Усоуми, ҳара иҳаргылар анаҳҭаху, аҳәынҭқарра иахәҭоу, ишахәҭоу ҳазнеироуп. Уи аҳәынҭқарра аԥсҭазаара аган рацәақәа амоуп. Иҟалап, аҳәынҭқарра амч ақәымхозар, аган рацәақәа иаразнакала рызегь рыӡбра. Аха иҟами априоритетқәа, зада ԥсыхәа ыҟам. Убри аҟынтә, нас уажәы сара сҭагылазаашьа схы иархәаны исҳәоит, анаука изызхьаԥштәу акоуп, изызхьаԥштәым аҳәынҭқарраҿы иҟаӡам. Аха досу ихихьоуми иахьику, насгьы досу иаҳа иидыруами дызлацәажәо, убри аҟынтә шәызҵаара иацҵо ажәа амцхә сымҳәарц азы исҳәар сылшоит, анаука ҟамлар, ишышәҳәаз еиԥш, аҵара ҟалаӡом. Аҵарадырра ҟамлар, аҵара ҟалаӡом. Избан акәзар, ҳарҵага шәҟәқәа зегьы, арҵага шәҟәык ануҵаанӡа иҭҵааны иудыруазароуп. Арҵага шәҟәаҿы ианырҵо ишьақәгылахьоу аилкаақәа роуп. Аилкаақәа шьақәгыланы иуоуразы ҭҵаарадыррала иҭуҵаароуп. Анаука иаҳа изхьаԥштәуп аҳәынҭқарразы. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аекологиа аинститут аԥҵан 2012 шықәсазы агидрофизикатә институт ашьаҭала. Еилкаау усуп аинститут ахырхарҭа хадақәа ишыруаку ҳтәыла аекологиа аҭҵаареи анаҩс имҩаԥысуа аҳауатә ԥсахрақәа иҟарҵо анырреи. Сынтәатәи ашықәс атәы ҳҳәозар, аинститут аҿаԥхьа иқәгылоуп ф-темак рыҭҵаара. Урҭ дырзааҭгылоит аекологиа аинститут адиректор Роман Дбар. Ари ашықәс азыҳәан ишьақәыргылан иҳамоуп ф-темак. Аҭҵаарадырра темақәа иадҳәалоуп проблема дук. Зегьы ишыжәдыруа еиԥш, ишаҳдыруа еиԥш, иахьа адунеи зегьы аглобалтә проблема, аекологиатә проблема ыҟоуп, аԥхара. Нас иара ишыҟаҵәҟьоу иуҳәозар, аглобалтә аҳауа аҽаԥсахра. Ари нас адунеи зегьы ргәы иалоуп, ажәларбжьаратә организациақәа зегьы, аекологиа ҭызҵаауа рыҿлымҳаны иазнеиуеит, ҳарҭгьы убри апроблема аҭҵаара азыҳәан ҳҽазаҳкт, избан акәзар, ари аҽаԥсахра ҳара Аԥсынтәыла усҟаҟара идум, зегьы акоуп, ара инубааларатә иҟоуп урҭ апроблемақәа, адунеиаҿ иҟоу апроблемақәа. Уи азыҳәан ҳарҭ ари аглобалтә тема абри локалла, абри ҳадгьыл, ҳаԥсынтәыла иадҳәаланы аҭҵаарақәа ҳҽаԥшьаҳгеит, убри ҳаҿуп, ари ҵыԥх-ҵыԥхцәагьы ари апроблема ҳашьҭан, иахьагьы ари ашықәс иааиуагьы ҳаҿуп. Насгьы иара аинструмент амаругақәа аҭахуп абри аҭҵаара азыҳәаны, агидрометеорологиатә станциақәа акык-ҩбамкәан абас ашьшьыҳәа иҳамоу аԥара хәҷала абас еидкыло-еидкыло ҳарҭ Аԥсны иацҳҵо аҭыԥқәа ҿыцны иҳаргылоит, ҳаҿуп, абас ҳаиуеит. Ари ҵак ду амоуп, избан акәзар, иаҳҳәап, иахьа аинтернетла акәзаакгьы, ателехәаԥшрала акәзаак, иуарҳәоит аҳауа зеиԥшрахо, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь, насгьы ари апрогноз есааира ибзиахо иалагт, ҷыдала иалкааны иуарҳәоит ари ақалақь аҿы, ани ақалақь аҿы иҟоу, иҟало. Ҳарҭ ҳазҿу ус ҽакуп, избан акәзар, ари апрогноз аниаслак ашьҭахь, уара атемпература зеиԥшраз удыруазароуп, уи џьа ианызароуп. Нас ақәа илеиз, миллиметрла заҟа леиз, абра заҟа леиз, ҩахьхьи заҟа леиз, убри зегьы дырны уныҟала, нас уи ашьҭахь анализгьы ҟауҵоит, иахьа узҭагылоу аамҭагьы еилукаауеит, уаҵәыгьы иуԥеиԥшу иунарбоит азыҳәан, абри ҵак ду амоуп, абри ҳара ҳзыҳәан ус мариам, аха ҳаҿуп. Ҽа проблемак идуны иалукааша уи абри адинамикатә процессқәа аҟәараҿы амшын, ҳарҭ нас амшын ҳаԥнуп, амшын иадҳәалоуп иҳамоу зегьы, ҳекономика акәзаат, ҳаԥсҭазаара акәзаат, амшын иадҳәалоуп. Иахьа ҳазқәгылоу адгьыл амшыни аӡиасқәа роуп еиҿызкааз. Уи азыҳәан ари ишакәым абри уазныҟәар, ишакәым ургыло уалагар, иаӡәӡәо иалагоит. Уи азыҳәан абри зегьы ҭҵаатәуп, иара ари теоретикатә проблема амацара акәӡам, ари апрактика ду злоу апроблемоуп, избан акәзар, иахьа изакәызаалакгьы ургылозар амшын аҟәараҿы, убри апроцессқәа зегь ҭҵааны иудыруазароуп, иумазароуп, убри зегьы иадҳәалоуп абри аҭҵаара, аҟәарақәа адинамикатә процесс. Нас ҷыдала иалыскаар сҭахуп, аекологиатә институт анеиҿаҳкаауаз иара базас иҟаз агидрофизика институтуп. Агидрофизика институт нас аҭоурых ду амоуп, избан акәзар, иара институт дуун аамҭала, избан акәзар, иадҳәалан абри амшын, океанқәа рҭҵаара, акустикатә апроблема. Аӷба дуқәа рыман, аныҟәарақәа рацәаны, аекспедициақәа рыман, океанқәа ирхысон. Иахьа аҭагылазаашьа ҽакоуп, аха иара абри атема усҟаны аԥаса иҟаз, абри иаҳараӡак иахьа ҳара ҳзыҳәан ахадара змоу атема акустика, амшын аҭҵаара акустика, агидрофизикатә апроблемақәа, убарҭ ааныжьны иҳамоуп. Иҟаз иахьа икаҳажьыр ҟалаӡом, абри иацҳҵо, излаҳалшо ҳцоит. Нас даҽа темак иалскаар убас ҷыдала исҭаху, зегьы ишыжәдыруа, есышықәса Аԥсынтәыла ицәырҵуеит аԥаса иҟамыз, иҳамамыз аԥсыскқәа, ахәаҷа-маҷақәа. Убри рықәԥара азыҳәаны адунеи аҟны иҟоу аԥышәара хадарас иҟаҵаны ҳарҭ атема шьҭаҳхт, абри инвазивтә организмқәа, ҽакала иуҳәозар, атәым дгьылқәа рҟынтә ҳа ҳҿы иааз, абра иатәым, иахьа уажәраанӡа иҟамыз, ицәырҵқәаз, убарҭ рҭҵаара азыҳәаны ҳҽазаҳкт, алабораториагьы еиҿаҳкааит. Арҭ, нас, атемақәа зегь дууп. Атема, аҭҵаарадырра атема, уи, нас, абас аӡәы ҩыџьала тәаны ирзышьҭхуам. Избан акәзар, ари аинститут дуқәа, ҷыдала иалхны иаҳҳәап, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, Урыстәыла акәзаргьы, арҭ атемақәа аинститут дуқәа шьҭыхны иҭырҵаауеит. Ҳарҭ егьа ҳамч усҟак идумзаргьы, убарҭ аҭагылазаашьа ҳарҭ иаҳдыруазароуп. Избан акәзар, ҳара ҳадгьыл азыҳәан, ҳара ҳекономика азыҳәан ҽаӡәы дазықәԥом, ҽаӡәы аԥхыӡгьы кеиҭәом, ҳара ҳалшаралоуп абри зеиҿкаатәхо. Уи азыҳәан ҳамчқәа абас еилаԥсаны, ҳалшарақәа еилаԥсаны абарҭ азҵаарақәа ҳрышьҭоуп, излаҳалшо ала. Аекологиа аинститут, хымԥада, абиуџьет аҟынтә иазоурыжьуеит харџь. Убри сынтәа ишыҟаз иаанхама, мамзаргьы иҟоума аҽыԥсахрақәа? Ажәакала, ишәызхоума ишәымоу ахарџь убри аганахьала? Сынтәа ус иаанхеит ҵыԥх ишыҟаз еиԥш. Иаҳзхо, иаҳзымхо, ари иаҳзхом, уи еилкаауп, избан акәзар, аусқәа иҟаҵатәу рацәоуп, ҳарџьгьы аҭахуп. Ари ҳарџь ҳамаӡам, иҳазхом, ҳнапқәа еиқәыԥсаны ҳтәар, акгьы ҳауам, акгьы ҳзыҟаҵом азыҳәан, ҳарҭ нас аҳәынҭқарра иҳарҭо уи акоуп, насгьы ҳарҭгьы баша ҳтәаӡам, аиқәшаҳаҭрақәа ҳрышьҭоуп, абри нас уи аиқәшаҳаҭра баша аиҿцаара атәы ыҟоуп, аха аиқәшаҳаҭра ыҟоуп аԥара зҵоу. Нас ҳарҭ иҳалшо ҟаҳҵоит, убри аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҵаны аусқәа мҩаԥаҳгоит азыҳәан, хәыҷы-хәыҷла еидаҳкылоит ҳус ҳазшьҭоу ҳпроблемақәа ҳаӡбара азыҳәан. Уи нас имариам аусуп аиашазы. Хәажәкырамза 13 рзы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа шықәсыктәи азеиԥшеизара мҩаԥнагоит. Амш азҵаара хадақәа ируакуп 2019 шықәсазтәи аиҿкааратәи усурақәа раҳасабырба. Анаҩс иҟалоит ажәахәқәа рыхцәажәара, ирзааҭгылахоит егьырҭ азҵаарақәагьы. Азеиԥшеизара мҩаԥгахоит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аконференц-зал аҿы асааҭ 11 рзы. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭара абри ала ихҳаркәшоит, абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.